Nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws, nyob zoo rau ib tsoom neeg ntiaj teb tag nrho na, puav leej yog ntuj neeg tag nrho. Hnub no kuv niam tau laus 80 xyoo Hmoob lub neej, kuv yog Hmoob lub neej, kuv tuaj ces kuv hais txog Hmoob xwb na, hais tej txhib ntxhov tej Hmoob tsim tseg Hmoob ua tseg rau Hmoob xwb os. Tab sis mas nej txhob cem cem kuv thiab na, nej txhob sau ntawv phem rau kuv thiab. Ob peb hnub nej mam xav txog na, nyob nyob nej mam muab nej pw nej tsaus ncoo xav na, rau nws siab xav thiab, nej nyob nyob tej thaum nej xav seb puas yog li ntawd na. Nej yeej yuav tsum muaj ib co xav tias yog xwb xwb. Cov es noj mov hlob los yog cov thim xav ces nej yeej yuav tsum xav tias yog xwb no mas. Ho cov es tsis noj mov los noj mov mus quav xwb ces nws yuav tias niag pog laus vwm pog laus npaj, twg hais li koj hais na no, ua li cov tuaj sau ntawv cem cem kuv na yom. Tab sis tsis ua li cas, kuv hais rau peb ua kev paub kev kawm rau peb kev tsa xeeb. Leej twg nyiam hloov pauv los ho hloov, tsis hloov pauv cia li. Leej twg nyiam hais tias qhov tseeb yog tseeb, qhov cuav yog cuav, qhov dag yog dag, qhov tiag yog tiag, qhov yog yog yog, qhov tsis yog yog tsis yog los leej twg ho khaws yuav khaws mloog na. Leej twg ho tsis nyiam, leej twg yuav ua cuav los ua, yuav ua tseeb los ua, yuav ua yog los ua, ua tsis yog los puam chawj na, qhov ntawd tsis hais na. Ntawd yuam tsis tau, tab sis hais rau no ua kev paub kev kawm xwb. Kuv yuav hais sob lus tias sim neej no muab saib lub ntiaj teb no, Nyab Laj teb, Nplog teb, Suav teb mas tsis tshua pom na. Tab sis pom cov ntxhais Hmoob es mus yuav Suav es Suav muab nplawm ua nws tuag tas, muab fab tsho muab no yeej muaj muaj thiab, tab sis mas tsis pom qhov no li ub li no ces pom li no xwb. Ces Nyab Laj teb, Nplog teb, sim neej no txiv neej Hmoob ntaus poj niam ntau tiag tiag li na, ntaus yeej tsis ntshai tuag li ntag. Ntaus mas ntaus kom luag mob laug mus ib sim neej li ntag. Yeej tsis ntshai luag hniav dam, tsis ntshai luag qhov muag dig, tsis ntshai luag tav los, tsis ntshai luag tuag li tiag tiag li os. Txiv neej Hmoob Nplog teb thiab Nyab Laj teb na, hais rau cov ua xwb, cov tsis ua nyob zoo zoo, cov zoo zoo es lub siab dawb paug li lub ntuj dawb nyob zoo zoo na, txhob mob siab na, txhob ntsim siab na, txhob lam ntshav siab na. Hais rau cov ua xwb na, hais rau cov lim hiam ua xwb na. Muab saib mas Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb no mas tsis tshua pom, tab sis Nyab Laj teb thiab Nplog teb mas txiv neej Hmoob ntaus poj niam mas ntau tiag tiag li. Nws yeej tsuj kom nws yeej li, nws ntaus kom nws yeej li xwb li hos. Phem tiag hos. Mas peb txiv neej Hmoob lub siab xyov yuav ua li no mus txog thaum twg. Peb cov Hmoob nyob txawv teb chaws, tuaj rau tej teb chaws vam meej los txhob muaj txoj cai zoo npaum no ces peb cov laus no los yeej tseem mag ntaus na, cov hluas tam sim no los yeej tseem mag ntaus na, yeej tseem raug ntaus raug ncaws raug tsuj na. Tab sis muaj txoj hmoo peb tau tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej, luag txoj cai luaj plaub hau zoo txiv neej hla tsis dhau, ces cov ntaus poj niam tsawg tsawg tus tsis tshua mag ntaus lawm. Tab sis txoj kev txiv neej tsim poj niam, txoj kev txiv neej tsim tus niam tsev, ces nyob sab ntuj ub sab ntuj no los ib yam nkaus na. Sab ntuj Nplog teb Nyab Laj teb ces lawv ntaus na, lawv ntaus yuav xwb na, lawv tsim mus txog qhov no na. Nyob rau sab ntuj no ces lawv tsim roj ntsha tuaj na, lawv tsim plab plawv tuaj na, siab ntsws twg no. Lawv tsis tau muaj ib rab phom ib rab riam los ntaus los tua los ib rab roob rauj los ua li yog roob rauj ntaus, tawm tsis tau ua li ntawd. Tab sis lawv tsim lub hlwb, lub paj hlwb thiab lawv tsim lub siab lub ntsws, tsim lub plab lub plawv, tsim tiag tiag na, tsis dag li lawm. Tsim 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 ib co mob stroke tas, ib co niaj hnub no tseem mob stroke tseem pw tiag tiag mus, ib co tseem niaj hnub no zoo nrig pas rau ib co tuag tas tsis siab ntsws khov tas tsis tsaus tuag tas tuag lawm li na. Mas peb txiv neej Hmoob tsis hais nyob lub teb chaws twg, peb cov niam tsev Hmoob, peb cov niam tais Hmoob ces raug tsuj raug ncaws txhua tus rau tsis txog tib yam. Tab sis lub teb chaws no luag ntaus tsis tau, luag tua tsis tau, luag tsuj tsis tau, luag ncaws tsis tau, ces luag tsim roj ntsha tuaj mus, tsim siab ntsws tuaj mus, tsim lub paj hlwb tuaj mus. Cov no mas ntau heev, txhij kiag li thaum, txhij kiag li 20 xyoo los no los mas es rov mus tau rau lub teb chaws Nplog, muaj kab muaj kev rov mus teb chaws Nplog ces yav tom ntej yeej muaj kab muaj kev mus thiab tab sis tseem huj sim na. Txhij kiag li 20 xyoo los no ces heev tshaj plaws mas 14 15 xyoo los no mas tshaj plaws li lawm. Muaj nyiaj kub puv nas tag, muaj vaj muaj tsev ob peb lub, muaj tsheb tsib rau lub los yeej tsis tau quav ntsej txog leej twg, me tub me nyuam mas thaj tag, kawm ntawv tas los ntov tawm los yawm los txiv yeej tsis tau quav ntsej leej twg li. Txiv ua li cas ces ua lawm xwb. Niam xav nyob ces nyob, niam tsis xav nyob ces kom tawm xwb. Teeb meem mas ntxhov quav niab, teeb meem mas loj xov kev tsuag. Tub hais los nkaug tes nkawd nkaus rau tub, ntxhais hais los zim hniav zees rau ntxhais, ua luag tsis paub hais li. Muaj nyiaj npaum twg los yeej phov kom tas mus rau sab Nplog teb, mus yuav niam yau ua dog ua dig li lauj. Tej tus ces mus tos tsis tau tuaj luag khiav luag mus yuav luag txiv lawm, muab lub neej sau tag nrho mus rau luag, luag muaj vaj muaj tsev, luag muaj nyuj muaj twm muaj liaj muaj teb, yug me tub me nyuam rau luag, daug me tub me nyuam rau luag. Ces luag muab nws foob ces nws los nyob kob huam dej tes, mov tsis muaj noj, chaw tsis muaj pw, tsis tsho tsis muaj hnav. Ua ua ces nws cia li puas hlwb, nws cia li nyob laub mus lawm li, cia li mob stroke lawm li. Muaj tej tus ces tos tau tuaj yug tau tub tau ntxhais, tiav nkauj tiav nraug tas los yus laus ne, luag twb tsis xav yuav yus ne, luag xav tuaj lub teb chaws no xwb ne. Ces luag khiav luag lawm, luag mus yuav tus hluas phim luag ne, luag twb tsis thab yus ne. Ces thaum no ces yus ho tshee nuj nas lawm, ces thaum yus ua mas yus txiav tub txiav ntxhais txiav niam txiav neej txiav tsav tas li lawm. Zuag zog yus cov kwv tij, kwv tij los muab muaj plhus tsa cai thiab na. Zuag zog yus cov kwv tij xub ntiag xwb. Cov kwv tij los phem kawg nkaus li thiab tsis zoo li thiab, luag tias tsov tsis tom tsov. Niam hais mas luag tias, es, peb hais tsis tau peb neeg nyob ntawm nej cov niam tub nej ua cas ua xwb. Muab luag lawb tag muab luag txwv txiav tag, tab sis thaum koj niag neeg yuav tuag no ces, koj niag kwv tij koj niag tub yuav tuag no ces, ua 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 nyiaj txiag tus kuab tas yuav tuag no, tsis muaj chaw nyob lawm es los laus tshee nuj nas no ces, ho tig hlo rov los yuav kom luag pab niam tub ntawd tu, pab niam tub ntawd tuag los faus. Hmoob txoj cai quas dev na, Hmoob txoj cai quas Hmoob na, Hmoob txoj cai lim hiam na. Hmoob xav ua cas ua xwb, Hmoob xav hais cas hais xwb. Cov no yog Hmoob ua rau Hmoob, Hmoob tsim Hmoob. Cov no yog Hmoob teeb meem. Cov no yog Hmoob saib tsis taus Hmoob, Hmoob rov qab ua rau Hmoob xwb. Puas tsim nyog Hmoob ua lawm? Yog yus twb txiav me tub me nyuam tag, kwv tij los nrog yus txiav poj niam me nyuam tag, thaum kawg kwv tij rov ntxeev hlo lus tuaj tias yog nej txiv, nyab los yog niam tij, yog koj tus txiv. Tam no nws mus mus nws twb los lawm, nws tswv yim twb tag lawm, nws chaw twb tag kev tag lawm, koj tsum tau hlub, koj muaj ib pab me nyuam rau nws thiab. Hais cov me nyuam, nej yog nej txiv na, nej tsis hlub nej yuav npam, nej tsis hlub nej txiv ua vij ua sw rau nws, nej ua vij ua sw qhov twg, ua ces ua rau nej xwb mas nej kwv nej tij, tsis muaj vij muaj sw qhov twg ua rau cov me nyuam rau li os. Cov me nyuam los nej txhob ntshai thiab mas nej txhob ruam ruam thiab na. Cov vij cov sw nws yog nws mus lob, yog nws mus ua rau nws xwb na, yeej tsis los txog yus li na. Yus txawj quas yus txawj cais ces yeej tsis los rau yus li na. Lub neej na, yus tsis txawj cais ces yus mag xwb. Mas peb lub neej Hmoob mas ntxhov quav niab ntxhov quav txoog xwb. Sim neej no peb cov niam tsev nyob rau sab ntuj vam meej raug tsim txom lub hlwb lub siab lub ntsws plab plaws roj ntsha puas tsuaj tag. Cov niam tsev, cov ntxhais Hmoob nyob rau lub teb chaws ntuj qub qab, nyob rau teb chaws Nyab Laj raug ntaus, raug quab yuam caij tsuj, ntaus luag tshuav tuag xwb los nws yeej muaj cai tshaj luag li. Peb lub neej Hmoob yog ua cas rau peb lawm? Peb yuav tsis kawm ntiaj teb neeg los ua neeg li. Peb yuav tsis rau qhov muag los saib ntiaj teb neeg ua neeg li. Peb yuav ua li peb tus cwj pwm, peb yuav ua li peb tus xeeb ceem peb coj xwb. Lub neej no yog yuav hais ces hais tsis paub tag li na. Tab sis kuv khoom ces kuv yeej tuaj hais ua ntu zus os. Es kuv yuav hais sob lus no rau peb cov me nyuam tub Hmoob los cov me nyuam ntxhais Hmoob na, nej txhob mus ntshai ntshai qhov hais tias tsam nej txiv ua ntawd nej tau vij tau sw, vij sub vij sw yuav los ai los niam nej na. Kwv tij hem nej, kwv tij quab yuam nej, caij tsuj nej xwb na, tsis muaj dab tsi li na. Hlawv ces hlawv kiag xwb, faus li tsiaj ces faus kiag xwb. Thaum nws ua rau yus nws twb tsis paub tias yus yog nws tub me nyuam, yus yog nws daug tawm los, yog nws teev tsoj teev ntshav. Nws yeej ua yam li uas nws yuav cia li tsis txawj tuag tsis txawj laus, nws yeej ua yam li uas nws yuav txawj cia li tuaj tim ya mus saum ntuj xwb na. Tej no nws ua rau yus twb ho tsis muaj vij muaj sw rau nws ne, es nws ho tias nws tuag yog yus tsis pam, yus tsis thaj tsob, yus tsis hlub. Thaum nws mob roj nws nyob laub lawm yog yus tsis tu, ces yuav npam tsis npam li os. Lub ntuj muaj qhov muag pom, lub ntuj muaj qhov muag saib os, lub ntuj yeej tsis zoo os. Koj txeev koj yog niam yog txiv los yog koj ua yog, ntuj thiaj li muab rau koj npam, ntuj thiaj li, koj ua tsis yog ces ntuj yeej muab rau koj npam li thiab os. Ho yog koj ua yog lawm ces ntuj, koj ua tsis yog lawm ces koj yog niam yog txiv los koj yeej mag npam li na. Ho koj yog me tub me nyuam los yog koj ua tsis yog ces koj yeej mag li na. Ntuj muaj qhov muag, ntuj saib ntsoov os. Niam pub saub txiv yawm ntxwg nkawd, txiv yawm ntxwg kav hmo ntuj, niam pub saub kav nruab hnub, nkawd yeej saib ntsoov os. Niam nkauj hnub txiv nraug hli, hmo ntuj txiv nraug hli tswj, nruab hnub niam nkauj hnub saib os. Peb ua neej nyob yog koj ua yog lawm ces tsis txhaum rau leej twg, tsis npam tsis vees tsis khaum. Yog kuv ua yog lawm tsis npam tsis khaum tsis vees. Tab sis yog koj ua tsis yog ces koj yuav ntsib, kuv ua tsis yog ces kuv yuav pom. Me tub me nyuam ua tsis yog ces me tub me nyuam yuav mag no xwb mas. Kwv tij ua tsis yog los kwv tij yuav pom no xwb mas. Es nyob zoo nej sawv daws, hais tsis paub tag lawm, nyob zoo peb mam sib ntsib dua na. Txhob sau ntev ces cem kuv. Nej nyiam los khaws, tsis nyiam los txhob sau ntev cem kuv na.